Chung thanayo semlal te porma bai suijak hasu gwnangwi maisili pino chung tabuk koklopni kok bukha tei suinaini sinimung aboni logio koklopni kok bukhano tui salaikha phaidi hinkhe chung tini koklopni tangsa tangsa khe koklopno tangsa tangsa khe sukrubui nailai ano hinkhe puila lai nungkha hasu gwnangwi maisili pino chung tabuk sukba sakba chuchu bora rasi bosong khobui ihu rwchabna bagwi phaidi hinkhe chung o kok butangni bisingtwi suinai tamo sana naikha o nailai ano siri sitini simino chung huk khlai chalwi phaimani o huk no rwgui chini hukumu achaio chini hukumu o okra chakra kusu jotono thansa khe chalaio nunglaio tei hukumuni kurung rwgui tonglaio jotono pal baksa khe hukumu siri siti rwgui tonglaiwi tuilaiwi phailai raida rok tei tongmung rokno ulni achai songbo rwgui tongmano hinui poito khlaijago swkangni simi rukjagui phaima abo tui raida rokno chini ulni achai songbo rwgui tongmano hinui kha khlaimani kokno koklopnai oro sanani naikha chini borok rok tongthoksa thokhe tongmani bukhani faas rohornani bagwi ihu rwchablaimani nukjago kok khe kha phiyogwi tongthokjak kheno ihu khorang phaio kha o uanama kwrwi mai khul siping mwkhwtwng thaikwthwng nukhung rochongjak tei bosong erjak hinkhe o bosongni borok rok tongthok chathok khe tongnani kokno abo tui khe bebak paisingtwi chajak chukjak wngkheno abo bosongni borok kha phurwi tongthogwi ihu rwchabmung rwchabnai hinui koklopnai oro sanani naikha chini borok rok tongthok chathok khe tongmani bwkhakni faas rohornani bagwi ihu rwchablaimani aboni ulo hasu gwnangwi maisili pino chung tabuk mwkhwtwng thaikwthwng khul siping sebui ulo chakothok chana khlaio a kok butangni bisingtwi suinai tamo sanani naikha phaidi nailai ano chini bosongni borok rok pisar jagyawi thupsa khe chapjagwi tongnani bagwi chini hukumu mukumu siri sitini borok rokno achai swkang chungni thani yapharwi kwlangmani kokno aro maisuli pino hinui sajakha bono karwi bosongni thinang chwngsa rwna bagwi bwskangni salrogo tamo samung tangna nangnai bahai khe tongnai chanai aborokno bwskang achai songno phurwngwi kwchariwi kwlangnani kokno maisili pino hinui sajakha mwkhwtwng thaikwthwng khul sipingni kokno samani bisingtwi chini siri sitini simi rukjagwi phaima bosongni manwi raida hukumu mukumuni kokno aro sajakha kok rungmung hukumu kok rwbai rwchabmung mwsamung takmung tuimung uansukma rokno chasarwi manmung akorokno khobui bebak paisingtwi bosong rochongmani eba bosong rochongna bagwi je manwi rok nangmani aborokno koklopnai mwkhwtwng thaikwthwng khul siping bai surchawi sanani naikha bosongni borok tongmung tuimung hukumu mukumu kok rwbai rwchabmung mwsamung takmung henermung musuimung
tongmung chamung khoboi bebak phaisingtwi no rosong saka hinkhe a bosong borok rokni thani mungsa phano uanama kwrwi ungo twi mungsa jwngjal o bo bwskango phaiya jwngjal phaiui bo abono laitwi sakhi yakagwi mano aboni khe bosong rosongkha hinkhe bosongni borok rok je muchungtwi no samung kaham tangwi bo mano chasarwi bo mano bosongni abutwi thinang kisingni kokno thinang kwchwngni kokno sana thangwi koklomnai aro ulo chakotok chana khlaio hinui sao. Hasik gwnangwi maisilipi no chwng tabuk hasik gwnangwi ranchajak phano bwlai kwtal phaiyano ulo uansukgwi. Ha kok butang ni bisingo swinai abono sana naio buphango bulai kwrwi ranchajak phano bo buphang kwthang tongkha hinkhe ulo watui manjakhe bwlai kwtal phaio aboni kheno bosong chikonte phano bini hukumu mukumu raida seri siti rogo jai jai khe rukjagwi tongkha hinkhe a bosong salsa ero bosongni borok tongo rung kaham hinkhe a bosong ulo rosongo chungsao buphang ranchajak phano ulo bwlai phaifru ari kwrwi khe bwlai nukjakma hai borok bosong bo tongurung kaham hinkhe bosongni borok rok bo bebak phaisingtwi no chasaui bosong chungsanai ernai a kokno koklopnai ranchajak phano ulo bwlai kwtal phaiano hinui saka. Bosongni achai swkangchungni thani manmani tangmung twimung hukumu mukumu bebak no rwgui tongma babai baksa aborokno teibo kaham khlaiui ulni achaisungni thani yaphorui kwlangnani uansukgwi bwlai kwtal rokno phainai swkangni achaisungni thani manrukmani hukumu tangmung twimungni raida rokno rwgui tongtwtwi no aborokno teibo kaham tei jora bai khapijak khlai twisanani saktharma bai baksa phologui tlangnani teibo bahai khe kaham tei rosongrwui man aboni bagwi saktharnani bagwi thinangni achaisong saktharnani hinui poito khlaijago tamoni hinba abotui raida rokno rwgui tongjakhe bosongni gurung kumaui thangnai baithang bosongni besebo hojak tongma bai baksa bosongni hamkraini bagwi uansukgwi no thinang achaiano hinui koklopnai oro sanani naio.